Kubui no chwng hamjaklaimani bwswk rok wngkha na? 10 bosor wngkha na ble. Ba, aswk da wngkha? Ang ba sabsa hai ma tong sibili. Kwnwi no pora bo pailaikha. Kwnwi no job bo apply khlaikha. Chwng khoroknwi bisingo jebo khoroksa nwng phano manthu, ang phano manthu. Mankha hwnkhe nwng khai pailai sinai na, tamo hin? Aw. Nwng bwrwi twtwi si omo hai khasima kokrok sai tongo hwnkhe ang chwla ba tei tamo sanai. O ha saka je bwrwi tongmani jotono nwng hai kheno kha sina nango. Baksa baksa bwrwi tongo, niji chai chugui thangkha hwnkhe, nijini hamjakma borok kwrwi nuk tongkha hwnkhe yakai rwo. Ang chakri maiwi nwng manikha hwnkhe nwng buihai wnglak bwle. Tamo ma kok nini abo? Chakri da bisi kotor. Chakri manthun maya thun. Nwng bai se kwnwi khe nukhung khai tongnani. Abo se ani bagwi kotor. Do ako hwnkhe salbo thang tongkha. Ang bo musuk rok tisa bai sinani. Thang sinai nwng bo nogo. Do akon. Hwnkhe ang thanga do. Aw. Nogo sogwi call khai di. Ayang yang ta berai di phiya ba. Thapa bai, nono ang ring hwnma karon khai hai se. Ani banajuk bo chakri job riwi tuknam rok mankha. Abo nwng khe bebasa khai rwma hai sa hamo ta, nwng teisa MLA ni yakchu ba. Ta wana Riton bai, ang norokno ani nokni borok hinwi se uansugo ble. Nokno riya khe tei somno rinai hino. Mankhai hinwi uansuk sidi. Ta wana di mungsa phano. Tomo no khe totra pukse pukse wng tongsa. Kisa sukda totra misina muchung. Kang hai to kang ya, hai phano totra misina muchung tongkha ta. Khuinong de. De. Kubui de, mara mana ba hino Thapa bai. Tamo wanai tong ba hino. Ta wana de. Ang tong bile. Hai re. Bini token number simi ano hodi. O mwnai ba muso sena thamani phapha kaisi do. Tukina bale bini yago se. O, ogo phaikha bwla mwnai. O mwnai. O nwng dari buri mani tukina bar twi phaila kisa. Aw, tongo de. Tha bai. Chini jibon no onek kosto wng phaikha chwng. Sailak kwrwi abo. Saka sa sabaya. Kereng kothoma kai. Ni dara. Iko tha bai, ang le saimaliya, nwng saimansu. Nwng kaham khainai bo, khainai bo, nwng saimanai. Ani mwnai ni tuki number ta mono, chakiri ni. Nwng le, MLA ni bo yagra ni yak, nwng to manai ang saimano. Abo nono ang tini ni me mono ma ring siu ni de. Jekhe bo nwng bebasta ma khai tha bai. Mankhai hinwi uansuk sidi Don bai. Ta wana na ba ang tongsak. O token number se nangya. Ang manri ri mano. Akon khuchidi. Nungkhai nungoi ang thana nango. Ani hor ni meeting tongo. Phelak nang ari ta. Aswk nung mangla kha. Teke tongkho mo borkat teke tongkho. Tamo khainai ringkha sasa? Ang no ringma khe hai si ang chakri mankha bwle. Kubui da? Kubui no, tabuk le chini ma mwthang wngkha. Chwng tabuk le nukhung khai pailai sinai. Phaidi, nogo dara bai kok sai thang bai di malaiwi. Tei ang chakri ma bo misi chai thang bai di. Hai, phaidi, tamo uansuk tong. Phaidi. Mwnai ni khugo to nini kokno onek samo khwnao. Nono tamo rok khai ba? Dara, ang khai to kunu khaiya. Hwnkhe bo bai kwnwi no class kaisa porilai pora paiwi job rilaimani. Hwnkhe bo khai ba mankha, ang khai ba maya khuta. Hwnkha hwnkhe jeba khoroksa mankha hwnkhe chwng kaijak nukhung khana hinwi salaijak ba. Abo nono malai rwna hintu. Tamo he nwng nukhung khana kok sai tongkho? Nwng bekar chwla bai? Ang mane bwswk khe kosto khe pori rikha sai man, ang chakri maya sai man. Ang kwlainai ang sai mano. Ogo mai kwrwi, dibor mai kwrwi, sareng mai masa ang pori rikha amlaino. Nwng emang tao tao wansuk di amlaino nwng twlangna hwnwi. Nwng hor laijak thikhe nwng twlangna hin chong tongo khao. Hai dara no obo ta hima kok. Ang le khatung khacha khai norok bai halok bona hinwi phaima se. Ang simi phano tini norok bai malai thangwi. Ani ama baba no khna phano soni phano norok jephuru sa phano rohorna hinwi ang khatung khacha khe phaima se. Omo se kok kotor kotor saona hinwi ang kisa phano wansukya. Nwng oro khatung khacha ni kok sai tongkho. Mane bwswng saka hwnkhe nwng tei lasim se wngnai. Ono nwng nokholang. Hai tam bwsa khasa tongo di, omo rok chawi twi rok nungkha di. Tam sa dara bai kok rok salaikha. Salaikha. Kwbangma kokno salaikha. Nwng jere phaimani ang chai maliya. Dara amswk khe kok kaham kaham saka, aswk bai ani bohok pungkha. Ang thangsinai. Tamo hai rok sai tongkha, aswk bai tongo de. Aswk liya. Nwng ang bai kok sana muchung khe malai di. Kwbangma kok tongo. Tam sa dara, tam bo chaya nungya rikhe thangkha sa, tam salai norok. Tam salai dara norok. Salaiya mwnai. Norok no kaya hinya. Bo sao, ang chakri khaiya ani bini uporo chai tongnai hin sao. Gari gor rok painani bini uporo no chai nungwi tongnai hin sao. Hwnkhe among joli thang ata. Ang nono aswk kosto khe pori chakri ma rimani. Ang khabo tei kotor magana diba. Khande mwnai. A chwla nung nukhung khana hwnkhe bono chwng chakri mani saka di. Tei chwng nono nukhung khari maya. Thaba bai. Nwng ba ani mwnai chakri rok mani rikha. Nono hambai ri bai ri kulpaiya. Nwng bo nungma kha ba horni mai khorchai thangsi di. Thok thwiya phano. Chakri to mani rikhano ang tabuk te wana nangliya. Thinangni bagwi, chanano nungnani bagwi mungsa te wana nangliya. Turuk turuk haino se rang bari sinai, te tong manai tongba. Do, pailai se wano, paidi. Thaba bai, kaisa kok. Ani bahana jwnungbo takla kainani hin tongo. Bini level ni jodi chwla rok ma hwnkhe ba, nwng rok khusma khai khe sadi ano. Tahai to oro bwrwi borok ba. Kaya kai banya ta. Don bai, chwla bai de manai tong. Sin dara bai kari sidi. Bobo sikla ku. Nwng tam hin. Oho, abo de kok rok sai tong hwno. Lachima singcha kok rok abo. Chwng le kwrwi borok. Bo le gwnang borok ni dara chwng le khapiya bwla bo. Lachima singcha chwng khe borok no accept bo khaina bo. Khaio, tamo khaya tongna ba? Ang bo chajago. Agini simino nini mwnaino ang chajagwi tongo. Tabuk kok khulugwi sai rikha hwnkhe ba, kok khulugwi sachimano ang bo. Ang bo agini simino chajagwi tongo. Ang bo kaijakna muchungkha tabuk. Dara se gosi tong hwnkhe, Don bai, nwng tei tamo wanai tongba? Dara ba already gosijak, tei tamo busu tongba lamao, nwng sala. Bo gosikha hwnkhe nwngkha bwle, tabuk nwng se sadi, bahai. Ho, hwnkhe tei tamo ang gosio. Chwng le kwrwi borok hwnwi se abo ang sama kok se, go gosino go gosiya hwnwi. Chwng le gorib ba. Kono gorib gwnang nangya. Dara already gosi tongkha. Kono problem do tong? Problem to kaisa tongo. Hai phano ani mwnai hamjakliya. Kebengwi tong ta. Chwla masa. Abono ta problem ba. Tei tam ba. Bo chwla bo, bo chwla. Bwrwi se hamjakliya hinkhe bo khai tamo oro kebeng tong ba? Mung sala, bini mung sadi. Kebo ye Koron. O Sitakondol parani Koron. Bon ta kebengwi tong ta ani bahana jwkno. O, bo da sinika sinika ang. Dara, Bulai tolai wngna nangya. Kwchang kwchang khe salai mano. Olo khe nini mung kharap wngnai se. Bujikha, dara? Aswkno. Wngkha, aboni bagwi aswk wana nangya. Ani mwnai se hamjilai kha je jagao. Tamo aswk bokhorok gami tongna nang ba? Chini neta rok tongkha tei tamo nang tong ba? Norok tongkha ang mungsa wana nangya. Neta rok bo bahut power tongo. Chakri siri na bwle hwna ani bana jukno. Police pala spy tori mano neta rok. Yapha sop tori wngkha police rokno. Mai chalai sini wngkha kon pailai khe ba. Mwnai nwng koito office thana sa? 9:30 rogo thanai tong dara. Mwnai, nono kaisa kok khe sana hin tongo. Tamo ba dara? Mwnai, nwng tak chakri rok mankha, nini bai kaisa chwla nai torikha ang. Nwng bo kaisa umor wngkha, poribar kaham, chwla bo gubo gwnang, nwng bo tamo hin? Sabo dara? Tei sabo wngna sa, nono chakri manai ta. Achalan ta. Kaijak ya dara ang. Ani hamjakma chwla se tongo hwnkhe. Nini hamjakma chwla tamo tong ba? Na gari tongo. Na second hand keha paibak tikha bike. Buini se abo paimani second hand. Nok khuk kaham tongo na. Mo ang ta kainwi hwnma chwla khai. Neb neta bo khai tongo. Rang puisa bo obab kwrwi. Ta chabai glak. Bo buini chakri rima se bwswk rang man tong. Bini sara beton bade se. Je jaga bo kaham jaga kainani hwnkhe bo oro ulla pula omo kok sao. Bo muchung twi mang. Dara, nwng je samani abo nwng sido. Nini kokno le ang buphuru norkha ba dara. Ani hamjakma chwlani sai nwng se kotor ble. Dara, nini bade ani le sabri tong ba tei. Nwngno ani buma bupha. Je nwng samani abo nwng sido. Je nwng chwla naimani abo ang kaijak sinai ang. Bo hwnkhe tini chini nogo phainai. Phaikha hwnkhe kokrok salai tongnai di do. Nwng bai malaila? Kok tongo nwng bai. Tamo khai nuhun kwchasa? Nwng miya dara bai sajakma kokrokno joljak khna na? Joliya, tamno jolna tongsa? Aw, tamno jolna tong ba jagao? Dara bo thik wng sao ta. Chwng kwrwi nukhung khaina thangthani. Ang chakri mankha. Nwngbo mankhe chao ta. Dara bo abono naio. Dara to abono naio. Nwng le tam nai ba? Ang bo abono naio ta. Chwng kwrwi nukhung khana thangthani. Ang saichung chakri khaina bai bo wngya ble. Nwngbo mana nango. Dara bo abono naio ta. Nwng chakri khaiya sa kaiya phu dara nwng bai ano. Nwng naitukdi nwngbo chakri. Hai. Tamo hima kok nini abo? Tabuk nwng hai se sao. Agi nwng tam sa? Chwng khoroknwi ni bisingo jeba khoroksa chakri makhai nukhung khalainai kaijaklainai hin samani. Tabuk khe kok biyang kwmai thangkha sa. Nwng chakri man bai nwng ano pok thangkha. Tini nini kwpal kaham. Nwng chakri mankha, ani kwpal hamya ang chakri maliya. Chwng kwnwio jeba khoroksa mankha hinwi kaijaknai hin salaimani. Nwng o hamjak phuru khe nini dara no swngwi de hamjak? Ta kaijaknai phuru khe bahai nini dara kokno nwng khibmaya sa? Nini bwkha aswk da swlai? Chakri naitukdi hinwi sao. Ang boro thangwi chakri naituknai? Chakri bo tamo nini nwpha nokni da? Naituknai hin nokhor thangwi jesano phano phunukwi manani. Tamo hinwi kokno sabo? Nini bwkha aswk swlai? Bwkha simiya, tabuk ani tongmung chamung joto swlai nango ang. Tabuk ang chakri man thangkha. Nwng ang bai kaijakna hinkhe chakri mana nangnai. Nwng chakri maya khe kaijak maya ang nwng bai. Agi je kok sama rokno pok thangbai di. Thaka ang. Chakri maya se tei ma ta malai phaidi ang bai. Tam rwngamo? Ang ano siniya da hino? Nwng ani bagwi se chakri mano sai de man? Nini dara ano kok ri paikha nwng bai kaina hinwi. Tamo swk nakhrai khai tongma nwng khe tabuk? Chakri chai khe ono nwng ano si siniya kho. Bujikha da? Tam nakhrai wngkha bo, nwng bo ani khano bujiya kho, ang bo nini khano bujiya kho, kwnwi khano buji se wngna ta. Tei tamo oro suluk salak wng tong ba? Ang bo kaijaknai bwle nwng bai. Dara ba, chwngno kaina hinwi no gosi paikha na bwle. Tei tamo oro suluk salak wng tong ba? Tamle suluk salak wngkha ba sala? Tamle suluk salak wngkha no? Gana o khum bubar motom jip jip khe barwi tongwi da, bongborai ba biringwi kusu bia phaiya tongwi ba ha? Tabuk dino nwng saimanya da, kaijak sikang no atwi bujikha na bwle? Da ko yakar sidi, ang mai mano songnani nini bagwi. Song di abo tho. Neta petro amdai de wngba. Hingke tei bomtwi wngna sa? Bui saimangwi tam hinani. O media rogo kakhang khe. Cha bodro khai tongdi ta. Oro thik kono. Dogon songwi thani. Nangma kok no sakha no. Ba, mwnai tamsa, tobo rok bo raphaiya tini, musuk rok bo ang sima kari siwo. Bai, ta sachidi, tini busy wng thangkha, robo rok bo raphai maliya, musuk rok bo khapai maliya ang. Ano rang se kwchar hogre. Tamo rang rang, satta kaisa se kaya kho, phungjani rang sing tongkha borok, cherai twtwi. Tamsa o khwnai rok aswk lori tonbaikha, tabuk raya, raisiriya khwnai no. Gori bai chosma bai. Hani kenjua mokol se kwrwi, bo si chosma thupterwi. Uff. Bai, norok bai bwkhwnai kolok bo tong maliya, chosma bo thup tong maliya, norok bai tei tamo khe tong sinai hino a. Daran thani nadi rang, rang kwrwi khwan thani. Office thangna ang le tokha. E chwrai bwtha gari. Nini mung da Koron himani? Ni dara. Nwng bai kok tongo ang. Yang gana phai, gana phaina ba? Lama side nwng bai kok tongo ang. Tam kok dara? Biyang ni phaila? Dara, interview rina thangma se. Interview ho? Khna de. Interview riwi kunu lab wngna kwrwi. Ha? Nwng neta rokno si siniya. Nwng interview riwi xerox rok khai magana magana hudda rang puisa sobai tom lab hino. Hudda interview rok rina nangya. Nong kopalo chakri pakri rok kwrwi. Bujikha da? Tei kaisa kok khwnadi. Silpi bai ani kaila panda wngnani bo thangwi tongo, tei kok rok bo salai paijak. Nwng bini utung utung tang sidi. Ano kaham kheno sinina bwle. O para amchaini sorkar ang si. Ano bui thor thor kirijak tongbaio. Bujikha da? Oboni bisi, bisi basa kheno nwng kwmai thangnai. Saimana bwle, o para o ani bwswk power tong. Huh? Power? Obono se nwng power hino. O para o nini aswk se power tongkha hwnkhe, mo lama accident nai. Mo lama rokno thik khaina rwngya da? Nokni o aswk power, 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 power hinmani, je yaphao power tongo hinmani, o power bai norok para unnoti khaimaya da nokni? Lama hamya, current kwrwi, twi ma nwngya, abo khe nukya. Nokni power boro? Nokni power boro phunuk hino? O bwrwi hamjak tani, buini bihik bwsa koprom nani, aro do nokni power phunuk. Power tongkhai power phunukna muchung khe lama swnam tani, para unnoti khai tani. Dopha hamkrai bai khaidi. Pua, nwng da ano kok kotor kotor sai tongnai? O lama thik khainai khaiya. Abo ani bepar. Nwng sanai sabo hino? Huh? O lama no ang uthok phano khiwano, ang swnamya ba. O lama ni sanction je rang puisa phaimani, phan phaimani, abo ang chaya ba jesa bang tongano, nwng sanai sabo hino? O para amchaini powerful ang se, nwng bisi kok kotor kotor saka hinkhe, nwng khwnani sal nugla kwmai thangnai, bujikha da? Kwmai thangnai, kwmai thangnai, kaham kai bokhorok uansugwi tongdi. Ao. Norok tei tam khlai mannai ba? Norokni khlai tei kaham kaham samung kwbangma khlai tei tongo nokni. Dopha hamkraini bagwi samung kwbangma khlai tei tongo nokni. Hai phano se norok kaham samung khlaina phuru kai yapri unsrunai. Agoknani phan manglak. Jora kolok kolok nahanai hai se. Hamya samung khaina phuru kai swrapsani samung se nong swrapsani samung. Norokno hamya samung khaidi hinwi da ojma kotor chong riba? Kaham samung khaidi hinwi se nokno rina bwle. O kaham samungno khaina khe nok tamni aswk jora kolok kolok nahar khaimiya wngwi tong? Hamya samungno khaina phuru khe norok swrapsani kam se blasa. Ang tei sana muchungliya dara. Norok hai borok kotor kotor rok bai ang sana muchungliya. Norokni samung tamo khlai tai abo ang phwrwngnani kok ya. Ani teibo interview tongo, ang thangkha. Interview ni kok se sai tongkho. Jesu interview tikio aswkno kasui narwkjago nang bai. Ha? Para amchaini soitan ang se chi siniya kho. Nwng ba sabla sano, ang chakri maya khai nwng kaijak ya. Chakri mai khe tosta malai phaidi sao. Ang hopung sapung porishrom khai chakri naituk tongo. Chakri bo maya nwng bai malaina phaiya kho ang. Hai phano se nwng tini bising bising omo hai wngwi tongo. Ang je chakri maya sa nwng ano aswk phano naising maya. Sini khe tabuk le nono belai khe kaham khaino ang. Tabuk khe nwng thapa chorong bai se kaijaknani. Parani chikon mikon neta peta khai tongwi rang khoksa khoknwi buini bui togwi chawi narwkmani gwnang chama nuk tongkha bwle. Tamo nwng rang puisa da hamjak na borok mwnwi da hamjak nwng? Ih, ang rang no hamjago. Nwng ano aswk no bo bai hamjak tongo hinwi sai mankha hwnkhe, tamo tong tong ba? Hamjak da ano? Tabuk nwng moji chakri mandi chakri maya. Tobo hamjak maya ang nono tai. Pokthani nwng bo ano. Nwng ba pokthani sanai ta? Nwng hamjakma tamno hin nwng sai se maya. Chikon sa chakri mani maso 10,000 beton bai se nwng 10 bosorni relationship no nwng pogwi mano hwnkhe. Nini hamjakmano khe ang kam nanai hai da. Nwng hai bwrwi ba ani life no nosto khaini se phai bwla life bo. Che, che, che. Nwng hai bwrwi da ang teisa nahana ne. Abo le wngmaya ta. Nwng pokdi hwnkhe ang poknai. No nang tei nahali ang bo. 10 bosorni relationship no nwng 10,000 beton mamani rang bai se nwng pogwi thangmano, chikon sa chakri ma bai se nwng pogwi thangmano hwnkhe. Nwng bo halo thang klai khna, uansukna nai nwng. Ani bwkhano aswk kosto khaimani. Nono magana phiyoknai hai de? Sari nono magana phiyoknai? Nwng sai da man? Chwng chwla rok tamo uansuk sai da man? Chwng chwla rok chakri phano mankha khe, rang puisa ajina lama phano mankha khe, chwng kaijagwi borjagwi hamjakma bwrwino twiwi nukhung khana muchungo. O bwrwi bekar phano tongthung, nijini bihik swnamna muchungo, hamjakma borokno mana muchungo. Chwng chwla rok abo uansugo. Nijini hamjakma borokno mana bagwi phat phat chakri manwi rang puisa ajiwi bahai khe nijini hamjakma bwrwi bai kaijak man. Nwng bwrwi rok khe tamo uansuk sai da man? Chwla jodi bekar hwnkhe bwrwi rok chakri bakri khai rang puisa phano ajikha hwnkhe o hamjakma chwla bekar no nahaya karwi ani sai teibo kuchuk kotor da mano, chakri khainai da mano, rang puisa gwnang da mano, bo bai thanani uansugo. Tangwi nwng bwrwi khe hai wngsa. Chwng chwla rok khe bwrwi bekar phano chwngno hari kaijago. Nwng bwrwi khe tangwi chwla bekar nahaya? Kisa misa chakri khai rang puisa aji khai se sak sak torjak bai ma se naina ba. Nwng ai kok rima bai tabuk kok samani kha khapi. Che, che, che. Nokholani ani mokol bwskangni kutulang di. Nasina ba muchung ya ang. Nwng hai bwrwi masa life o phaikha phaikha. Tei kemno phaina riya hai si. Tap tap phaikha nwng hai bwrwi kamo nang ya. Nwng hai khoroksa khuruksu rang lub bwrwi rok bagwino joto bwrwi rok rang lub hin hinjago. Kutulang ani mokol bwskangni rang lubi bwrwi.